Pentekoste. Pa dies dia e siguidónan di Hesus a hasi orashon, a evaluá nan eksperensianan ku Hesus den lus di Skritura, a mustra humildat i aseptashon na otro, i finalmente a permití Spiritu Santu impreshoná e bèrdat riba nan. Pio di e proseso di kreashon, asina tambe e Spiritu di Dios a zweef riba kada un di e disipelnan i a aparesé manera lenganan di kandela partí riba kada un di nan. Echonan dos, dos i tres. I diripiente a bin un zonido for di shelu, manera un bientu violento i fuerte, i esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sinta. I nan a mira loke tabata parse lenganan di kandela, kual nan a separá for di otro i a bai para riba kada un di nan. Tabata un komienso nobo, un kreashon nobo. Lesa Echonan dos, sinku te diesdos. Awor tabata tin hudiunan ta biba na Jerusalèm, hòmbernan deboto for di tur nashon bou di shelu. I ora nan a tende e zonido aki, e multitutnan a kore bin huntu i a keda tur turdí, pasobra kada un tabata tende nan papia den nan su mes lenga, i nan a keda asombrá i strañá, bisando, Mira, tur esakinan ku ta papia, no ta galileonan ta? I kon anto nos kada un ta tende nan papia den nos mes lenga den kual nos a nanse? Partonan, i medionan, i elaminitanan, i habitantenan di Mesopotania, Judea i Kapadosia, Ponto i Asia, Frigia i Pamfilia, Egipto i distritonan di Libia pegá ku Siria, i bishitantenan di Roma, tantu hudiu komo proselino, kresientenan arabil, nos ta tende nan den nos mes lenga ta papia di e echonan poderoso di Dios. I nan tur a keda strañá i babuká i tabata bisa otro, Ta kiko esaki kier men? Kiko ta nifikashon di loke a sosodé manera revelá den e tekstnan aki? Kompar'é ku Génesis 11, un te nuebe. Awor henter e tera tabata tin e mes un idioma i e mesun palabra. I a sosodé ku ora nan tabata biaha bai pariba, nan a haña un sabana na tera di Sinar i a keda biba ayanan. I un a bisa otro, Ban laga nos traha klenku hinká den fòrnu pa nan seka bon. I nan tabata usa klenku na lugá di piedra i nan tabata usa breu na lugá di klei. I nan a bisa, Ban, laga nos traha un stat pa nos mes i un toren ku su stòp ta yega te na shelu, i laga nos traha un nòmber pa nos mes pa nos no wòrdu plamá riba superfisio di henter e tera. Anto Señor a baha pa mira e stat i e toren ku e yu di hendenan a traha. I Señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo, i nan tur tin e mesun idioma. I esaki nan a kuminsá hasi awor, i nada ku nan proponé pa nan hasi lo no ta imposibel pa nan. Ban, laga nos baha bai ayanan i konfundí nan idioma pa nan no komprondé otro su idioma. Asina Señor a plama nan for di einan riba superfisio di henter tera, i nan a stòp di traha e stat. P'esei su nòmber tabata Babel, pasobra einan Señor a konfundí e idioma di henter tera, i for di einan Señor a plama nan riba superfisio di henter tera. Algun tempu despues di e Deluvio, e abitantenan di tera a disidí di konstruí un toren ku tabata alkansá shelu. Génesis 11, un te nuebe, Pa impedí nan di e esfuerso arogante i bobo aki i tambe e maldatnan nobo ku nan tabata inventá, Génesis 11, sinku i seis, Anto Señor a baha pa mira e stat i e toren ku e yu di hendenan a traha. I Señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo, i nan tur tin e mesun idioma. I esaki nan a kuminsá hasi awor, i nada ku nan proponé. pa nan hasi lo no ta imposibel pa nan. Dios a konfundí nan idioma komun i a plama nan riba kara di henter tera. Génesis 11, shete te nuebe. Ban, laga nos baha bai ayanan i konfundí nan idioma pa nan no komprondé otro su idioma. Asina Señor a plama nan for di einan riba superfisio di henter tera, i nan a stòp di traha e stat. P'esei su nòmber tabata Babel, pasobra einan Señor a konfundí e idioma di henter tera, i for di einan Señor a plama nan riba superfisio di henter tera. Na Pentekòste, Dios a hasi lo kontrali. Akinan e por a mira un grupo di hende no konstruyendo un Toren di Babel nobo, ma kende tabata kla pa proklamá e bon notisia ku maldat un dia lo a ser kitá pa semper. Hendenan for di tur nashon bou di shelu tabata na Herusalèm e dia ei. Echonan dos, sinku. Awor tabata tin hudiunan ta biba na Herusalèm, hòmbernan deboto for di tur nashon bou di shelu. Kompará e plamamentu na e toren di Babel, i nan a reuní den asombro segun ku nan kada un tabata tende nan propio idioma ser papiá dor di e disipelnan. Echonan dos, seis te 11. I ora nan a tende e zonido aki, e multitutnan a kore bin huntu i a keda tur turdí, pasobra kada un tabata tende nan papia den nan su mes lenga. I nan a keda asombrá i strañá, bisando, Mira, tur esakinan ku ta papia, no ta galileonan ta? I kon anto nos kada un ta tende nan papia den nos mes lenga den kual nos a nanse? Partonan i medionan i elaminitanan i habitantenan di Mesopotania, Judea i Kapadosia, Ponto i Asia, Frigia i Pamfilia, Egipto i distritonan di Libia pegá ku Siria, i bishitantenan di Roma, Tantu hudiu komo proselino, kresientenan arabil nos ta tende nan den nos mes lenga ta papia di e echonan poderoso di Dios. Pedro ta usa esaki komo un oportunidat pa dirigí su mes na nan. E ta papia di un dramamentu di spiritu santu preparando un pueblo pa topa ku Dios, Echonan dos, 17 te 21. I lo sosodé den e último dianan, Dios ta bisa, ku lo mi basha mi spiritu riba henter humanidat, i boso yu hòmbernan i boso yu muhénan lo profetisá, i boso hóbennan lo mira vishon, i boso ansianonan lo soña soñonan. Tambe riba mi sirbidónan, tantu hòmber komo muhé, lo mi basha mi spiritu den e dianan ei, i nan lo profetisá. Lo mi mustra maravianan ariba den shelu i señalnan abou riba tera, sanger i kandela i nubia di huma. Solo lo wòrdu kambiá den skuridat i luna den sanger, promé ku e dianan grandi i glorioso di Señor bin. I lo ta asina ku ken ku invoká e nòmber di Señor lo ta salbá. E ta mustra na e berdadero mishon di e Mesias i ta reprendé nan pa a krusifik'é, Echonan dos, 23. Hòmbernan aki entregá pa e plan predeterminá i konosementu previo di Dios, boso a klaba na krus pa medio di mannan di hòmbernan malbado i a mat'é. Nan ta ser konmoví te den profundidat di nan kurason. Echonan dos, 37. Awor, ora nan a tende esaki, nan a wòrdu konmoví te den profundidat di nan kurason i a puntra Pedro i e otro apòstelnan, Rumannan, kiko nos mester hasi? I 3000 ta ser batisá i ta uni ku e disipelnan, Echonan dos, 41. Asina anto ku esnan ku a risibí su palabra a wòrdu batisá, i e dia ei a wòrdu añadí na mas o ménos 3000 alma. Algun ku bou di inspirashon di Satanas a. a aprobá e morto di Hesus tabata awor, bou di influensia di spiritu santu, kombertí na Hesus? Kiko esaki ta bisa nos di e poder di Dios no solamente pa pordoná e piká di mas pió, ma tambe pa kambia e kurason di mas duru?